Inipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Sige po, maray na aldaw, maski po tabi kita baga nasa irarumpakan senyal numero 1 dahilan sa bagyong si Amang. Kami po giraray, paabot nin pagrespeto asin pangungumusta sa lambang miyembro kan familia kasabay ang pagpagirumdum na sa paghampang niya to kining kaaldawon lalong-lalo na ngunya na igo kitang mamati na bagyo. Amang Diyos dapat enot sa gabos. Happy birthday po sa mga nagbe-birthday ngunyan. Sagod man kitang alas 10:30 tingog kan banwaan. Nag-iimbitar lamang na sana po yaon kamo nagantabay ha dainin eskwela ngunyan sa bilog na Albay asin sa halos kadaklan sa bilog na Bicol ha. Nasa sinyal numero 1 kita na bilog na Kabikolan. Sana po, iraong kamo dyan, nagantabay lamang mga taga-Ligaspi. Sige daw, ang number ko 0961-759-0888 and 0926015620. Magkuhan mo lamang, mamatian mi lamang na, uy, may nagantabay, may nagtatao maning kusog sa tingog kan banuan. Katuwang tadyan sa pagpresentar kang programa, siyempre ang news team sa panginot kan samuyang Field Commander Chief Reporter Jimmy Nasalita, si Pading Jim, si kumpadreng Alarmario asin Pading Jomar, 1st, 2nd, and 3rd District nakataltag po yan, kasabay si Ans Galero, Joshua Bino, Ligaspi, Daraga, All Albay District Area. Sa samuyang mobil sa paglilibot dyan, ang samuyang piloto si Henry Mata Deboy. Sa control technical sa AM Bandiao dyan sa kuyang kumpadre Padignal Baldo. Kan barangay Dapdap, the home of Senyor Santo Cristo. Siyempre yaon dyan sa Dapdap ang Jigs Baldo Welding Shop. Alaga naman. Salamat pa di kay hermano mo sa Indo ha. Okay na so nagrampahog naman na gate kang Palasyo Malacanang. Anong sabi ni hermano mo? Sige, Padignal Baldo. Yan na nadadagog din do sa radyo tabi ha, na broadcast misa sa indong mga radyo sa harong, sa auto as hindi ba pa. Padignal Baldo ana sa technical control. And syempre sa newsroom sa padagos pong pagsumadakan mga pangyayari na nagbuburuto sa palibot maging lokal, national, international. Nanginot dyan nagsusuperbisar News Director Mardela an samuya pong malalauman. Siyempre ang samong Anghel de la Guardia, Angel Mustasa. Katabang dyan si Jen Matthew Balyaran. Sa samuyang social media platform, kasabay dyan si Jimus Barrios. Tarabang-tabang pati sa IT, production, research, social media. Nagbo-broadcast ngunyan kan samuyang programa sa Kinakban, sa bilog na Kinakban. Sa pagikan DCGB News Online sa Facebook, asin sa YouTube DCGB Legazpi City. Tarabang-tabang dyan Thresia Marilitana asin si Richard Astor. Ako man po sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez. Maray na aga, halidig di sa Pilipinas dyan sa mga nag-antabay sa samuyang broadcast worldwide, netwide. Sige, standby muna all units ma-verificar man kita kay Sir Cedric man sa ibang sa iba pang mga dapat niya tong maaraman kan sa tuyang panahon ngunyan sa indang mga abiso, sa indang mga dapat na ipaabot sa publiko. Sir Cedric, good morning tabi. Good morning tabi Pio. Yeah, opo, thanks for taking our call. Sir, uran darakan bagyo anon sa indong kuang kay ni tabi assessment pa kay ni anda sagkod no rin kita kay ni mate arin na mga lugar sa Albay tabi ang dapat niya tong abisuhan. Go ahead po. Sa tuya manungod tabi sa pag-uran Pio, diretso pa yan, maghapon pa yan. Ako nga ang hiling ko sa sakuyang obserbasyon kang mga datang available na nahiling ko. Pwedeng makusog pang uran ngunyan sa segundo distrito kang Albay, lalong-lalo na dyan sa may pating Manito, Rapo,
ng Santo Domingo area sa First District. Ang Oranta pasiring yan sa First District. Baka ngunyan na ito, basta mo kusog ang Oranta dito sa may Palting Makakay, Malilipot, Tabaco, siring yan sa Malinaw and Tiwi. Pero baka dyan na hapon, mga middle of afternoon hanggang Manggi, mas makusog ang Oranta yan sa may Palting Kamalig, diretso yan sa Libon, and then yung kasabay Ginobatan, Awas, Tigaw, Pulangi, diba naman pwedeng concentration kan makusog na Oran. Kaya sa hiling ko sabi Pio, ang Oranta, diretso pa yan, pero parang nga Tabaco, grabe ang Oran na talagang pang-signal number 1 lang na pang-tropical depression. Unless magbago ang direction kan bagyo na kung talagang tumama sa tuya, then pwedeng magkusog yan. Kung halimbawa magkaigwa kita kay bagong obserbasyon na peligro, ang next action ta, although bako hindi sigurado, mabana-bana pa sa nene. Pwede kita mag-early dismissal of work kung kaipuhan yan na hapon. Pero sa hiling ko niyan, dahil pa kaipuhan. Oho. We are listening very intently duman sa imo bagang analysis man Sir Cedric ano basado sa record sa data. Ang Uran mapuundig di sa may second district pasakat diyan pababa sa first district then makibrada pasiring na duman sa first third district tabi Sir Cedric. Iyan ang sa hiling ko tabi sa nababasa kong data ano niyan. So basado sa arog ka na reading nindo ano ang sa indong magiging abiso kaan sa mga lugares na yan tabi? Go ahead. Mantenido tabi dapat ang maging vigilant kita pagkatapos close monitoring kita sa sitwasyon kang lugar na ini dahil ang Uran pwedeng magdara yan sa tuyang peligro sa baha, landslide, flash flood and debris flow. Pero dito paglingawan ang dagat dahil mas makusog ang ukol din sa may premier districtong parte ng Albay. Kaya nga matala ko kitang bakasyonista, iwasan and mag-beach resorts. Kung mapapwede sa mga barangay officials, ipagbawal ang pag-operate kan mga beach resorts ngunyan na aldaw. So, otro na tabi Sir Cedric, ang sa indong projection basado sa record, sa data, ang Uran maghapon ini, paki-expand gira ray tabi? Iyo, sa hiling ko, maghapon pa yun overcast kita, bilog na probinsya kang Albay, sarado ang satuyang langit. Pero ang Uran mas makusog. Gabos na parte kang Albay, uuranon, pero mas makusog itong temporal analysis ko kang Uran sa timing, mas makusog kasi bagong aga dito sa may parting Rapo-Rapo. Pakukusog yan sa habang nag-uot ko kasi rin sa Premier Distrito. Pagkatapos, uturuhan ko habang nag-aabot ang pagkahapon, mas makusog naman ang Uran dito sa may parting Tercer Distrito. Pwedeng magloyan ang Uran dito sa may na-mentionar kong inot na parte kang Second District and First District sa bandang Banggi. Iyan. So, malinaw tabi Sir Cedric tanganing sa tuyang mga naghapot baga. So bagyo na sa signal numero 1 oran ang sa tuya lang na naantabayanan ngunyan na experience yan I should say. Thank you so much sa malinaw, very clear na pag-explikar kaan manungod sa oran na pigantabayanan niya to Sir Cedric tabi. Pero Pio, mas itong pag-explikar kong ito, mas makusog sa mga na-mentionar. Pero di nangangahulugan sa ibang pagkikang Albay, di mauran pang giranay. Okay. So, dai pa kita ning na receiving information kung may mga nag-evacuate man or what tabi? So, binabatan tabi Pio, kasi hapon pa nagpasiguro na ito kasi evacuation nito sa lahat from area. Yes, oo. So, affair ka yan, ngunyan dainin nag-evacuate na panibago over? Dahil naman. Pero sa hiling ko, hindi sa Premier Distrito, pwedeng may parte rin din sa evacuaron kung kinakaipuhan nila na mas makusog mo niya ng Uran. Yaw na ako din sa Premier Distrito, kasi rin kami sa TV, may meeting nga kami duman sa Uruan with Father Solando and Master Villanueva. Baba na ko sa plano kang diocese na magbugtak duman darong Basilica o structure duman sa Barangay Uruan. So, iyo masara tabi yan, Sir Cedric, and at unless na igwa ka mo ning gusto pang idagdag, go ahead tabi. So far, yung mas na ito tabi tayo na i-maintainer ang pag-monitor as in pag-ingat sa gilid ng salong, sa gilid ng mga lugar na may landslide,
Pagkatapos sa lugar kang may mga postalis for storm surge. Bata ako pauruan, maagi ako sa peligrosong lugar. Mhm. So kuan baga dyan, so delinquent na perming nagla-landslide pag makusog an uran. Diyan baga sa huran ko dyan yung portion tabi Sir Cedric over. Dahil na ako makabot naman sa may pagting dap-dap. Dahil na May ito. nunong. O sa may Dahil ako nunong. naman makabot. Hanggang uruan lang ako. Hanggang sige tabi, Pero salamat. hanggang unto lang ako, Pio. After 12, balik na ako. Mahalin na ako sa lugar. Ay may pigyo ng bitang gasaro pa tabi na you are contemplating na tibaan ikonsiderar taod-taod na mag early dismissal sa trabaho ang gobyerno boda pribado. Go ahead. Sige, hiling-hiling ko tabi ito yung sitwasyon based sa rainfall. Kaya mapa-update manggirari ako sa pag-asa kang amount of rainfall. Takon magandang kita yan na pwedeng magdarag baha tapos landslide late in the afternoon na pwedeng maka-affectar ka transportasyon. Ayan ang pagbabasihan ka. Yo. Pero kung dahil man mahiling ito, then diretso ang trabaho. Yan, okay. Di gusto mong istorya ko supig istorya ta kasubago? Ika! Tawa na kayo dito. Sige Kaya tabi. yung istorya, nagirari kita yung dahil. Sige tabi, salamat din maray Sir Cedric, mabuhay ka. Salamat. Thank you so much mga tugang si Dr. Cedric Daep, ang pamayukan Albay Public Safety and Emergency Management Office. So yun na baga tabi paningnal no? Makuha na nakategorize na ni Dr. Cedric Daep. Ta ining uran talaga. Kasubago nga ipigdadangog ko si VP Henry duman sa programa. Kasubago na yung nga so sa iyang pinag-emphasize man so uran ini ang pinag-antabay ito. Uran ta so paros ba ko man masyado sagkod no arin ini and sagkod anong oras. So yan na po tabi na isplikar na ni Dr. Cedric Daep based iyan po sa data man nahali sa pag-asa. And itong so pagpaluwas ni Dr. Cedric Daep kan sa indang analysis diyan sa indang course of action mina depende man sa atubang niya o sa ining sitwasyon na initabi I should say. No? So yan po ngunya na hapon, ngunya na maghapon kita digdi sa Albay uuranon pero yung intensity kang rain mangtan naghapon yun na ito na ipaliwanag na makusog sa may first district na yan, Rapu-Rapu, ining yan, the first district. And habang bagi, diyan naman po sa Indo sa tercer distrito, makusog na uran. Pero ang bilog na Albay, uranon, ta nasa Bagyo kita, maning ang bilog na Kabikulan. Kaya lang, yung intensity, mas makusog sa mga lugar na iyan, asin sa mga oras na pinag-project, yan na Dr. Cedric Daep, basado sa data na available hali man dyan po sa pag-asa. Kumusta unta daw duman sa Katanduanes kung ano ang sitwasyon duman tibaad lamang makakonektar kita sa gobernador kan Katanduanes si Boboy na kuwa kung ano sa indang kamugtakan duman ta kasuba gubaga ang sabi yung bagyo yaon dyan sa may lugar naan pasiringan duman sa may Camarines Sur aramon ta kung ano sa mga initial man na sitwasyon na duman ninda sa Katanduanes yun yan nagre-ring halaton ta lang na maputol tanganing kwanta maakomodar ta kun masimbag okay naputol may kuan iyang pinag-asikaso ta yaon duman sa Sainda tama kan bagyo partikular so Matabaga ang sabi naglandfall kaso bagyo alas 11 may release duman sa kwan sa Manila maging di sa tuya lokal sa Panganiban then pagkaaga nariparo niya to biglang nagbaba nasa may San Andres Catanduanes yung mata yung coordinates niya is nasa 13 na lang from 14 grabe so diferensya naging 13 nag-westward naduunan pababa yan so yun na siguran sa pigapod na cone of uncertainty and kung pwede sabing cone of uncertainty minababa minatuo minawala yan ang dalagan kan bagyo sige so yan po muna taod-taod ang iba pa pakalis kan mga pagirumdum.
Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. Jim's 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang Jim's 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag Jim's 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Pagbibili ng gamot, dapat subok, dapat trusted, dapat dekalidad. Alagang Unilab yan. Pagbibili ng gamot, yung kilala mo na at kilala ka. Unilab yan. Pagbibili ng gamot, siguraduhin mo na. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang Unilab yan. Alagang tunay, alagang Pilipino, alagang Unilab yan. The search is on. The provincial government of Albay, headed by Governor Greg Slagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Daragang Magayon 2023 Executive Committee present The Search for Daragang Magayon 2023 with the theme Empowering Women, calling on all Bicolanas. Join and showcase what you got. Screening will be on April 15 from 8:30 a.m. to 3 p.m. at the LCC Activity Center, and presentation of official candidates will be at Ayala Mall. The Search for Daragang Magayon 2023, open to all Bicolanas 17 to 25 years old. A Bicolana by birth or by blood, natural born female, at least 5'4" in height, single, have never been married nor have given birth, smart and confident. Please bring a copy of your birth certificate of your parents and grandparents, valid ID with address, and 3R size close-up and whole body photo. Come fully made up, wear white casual, black swimsuit, and high heels. The Search for Daragang Magayon 2023. Application forms are available at the Provincial Tourism, Culture and Arts Office and at the office of Board Member Melissa Amadesa, and at the screening venue. For details, contact Crizal at 0945-779-2499. Coronation Night is on May 19 at the Albay Astrodome. Nay, supli niyo po. Ito na lang ba? May check-up pa ako. Masakit po talaga ngayon. Maginhawang araw, Dimples Romana po. Nay, hindi naman dapat masakit ang magkasakit. Sa Generica Drugstore, may ginhawa sa Plus Services. May scheduled libreng konsulta with our partner doctors. Malaking tipid. Ay, salamat. Yan ang ginhawa. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. Ginhawang generika para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Join na sa Generic Card Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag mag-alinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tingog Ganbanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, June. Again, ano yung news team ta dyan sa luwas? Standby muna all units, yung news team dyan sa luwas. Nasa linya, na kontakta na ang gobernador ka na probinsya ng Catanduanes, si Honorable Governor Boboy Kua. Gov Boboy, Diyos maray na aga po, si Pio Tabi kan DCGB. Pio, good morning. Good morning man sa imong mga parantabay. Opo. Kumustang sitwasyon tabi ta so bagyo-baga gari uminagi ata diyan yung mata kanakaaging mga oras. Go ahead po. Iyo Pio, ako rin kasubanggi ang sabi daas.
ang latest sa Sumbagi, ang latest bulletin is 10 o'clock nag-agi sa Panganiban, Luanes. Pero pag check mo sa Panganiban, dahil man na Induros, negative na oran lang, halos na yung nag-uran. So we were thinking, nag-change direction ng Sumbagi, medyo harang-harayo na. Mm-hmm. But ngayon na maaga, as early as 5 o'clock yata ito, ang harang may magaling sa may dagat lang sa barangay Kapilihan. So, makusog-kusog sa Doros na mati kaso 45 kph o 55 kph mati kaso kusog ng Doros. Punta kusog ng dagat, nagbigla, no? Pero, yung paglagos sa opisina, nag-meeting kami with the PDRMO. Dari nag-agi sa nagkusog ining sa lubot kang Bagyo, no? Oo. Hindi makusog sa lubot kang Bagyo, kaya and then nag-change direction, nagbaba siya, no? Tinumbok ang San Andres and Pirac. Tinumbok ang San Andres and Pirac po niya na early morning, Kaya namati ta, pero nagluya naman, kawara naman sa Bagyo, kaya medyo nagluya naman. Pero nagka-issue ko ng tabi ng MPU ng suspension ng klase in all levels, kaiba ng private, tapos kaiba ng private schools, and then suspension of work ng government agencies. Sa private naman is discretion ng kang employer kung masuspension daw dahil. Opo, Gob sa kwan, itong so concern bagay na perming minaburutwa so mga parasira, dai man so far nin pinaghanap or missing or dai man na diskwado tabi over? Dahil piyo, alam mo, pag may bagyo, may mga signal, may mga before the typhoon mag-abot, may mga bulletin na naglawas ng maabot na bagyo, kaya as far as parasira, dahil kitang problema pag may bagyo, nakaka-problema kita pag araw itong sir line, baga na dahil maning anunsyo, biglang nasa laod na sa mga parasira na so case ng katanduanes na mga 2 months ago na dapat na warang parasira. Kasi sila man makasakam sila, pero mas dakol kami na warang parasira kang mga nakaagit 2 to 3 months from now yung nagkagong sir line baga iyo. Pero sa mga pag bagyo, medyo alerto mo na mga parasira, may warning signals baga, kaya dahil kitang problema diba? Opo. Sa kwan, sa tuyang major na mga tinampo dyan, connecting Virac, pasiring sa gabos na munisipios, kumusta ang monitoring tabi, Goboboy? Dahil kitang reported na landslide, dahil kitang problema ko niya, Pia. Mm-hmm. Now, may mga evacuees tabi, Goboboy? Negative. Ang medyo dakot na lang na started facts dyan sa Tabaco Port. Sila buro yun magbalyo na nabigla na kayong signal. Iyon, opo. Pero yan yung mga pasayeros, garipig mamantinirtaan sa indang pagkauntabi, Goboboy, kan katanduanes? Iya po. Pagkaunta po yan, 3 meals a day. Kasud almost 400, pero nagdikit mo yan, 291 na lang ata mo yan, nagdikit, Then, yung so far, bigyan-maintain tang 3 meals a day kaan, Pio. Okay. So, kumusta na po ang sitwasyon dyan ngunyan, Gobtabi? Paki-describe. Go ahead po. Sa ngunyan po, kasubag ko lang na mga 6, makusog ang dagat. I can send you picture out sa katawag po paghuron. Opo. Pero ngunyan po, nagluya na, hindi sa Virac, nakapitolyo ko ngunyan. Nagluya na po, halos so kasubag kong kusog na pang 6 o'clock to 9 o'clock. Mga 8:30 araw kaya na ito siguro sa pag-apod na okay kang bagyo. Yan. So, kwan niya to dyan, so supply nin kuryente tabi, Goboboy? Dahil man yung problema, nagkaigwala ng isolated brownout sa San Andres. Dahil mo lang ako sa Bangbe. Then sa Pirac, may mga deep na pero sa technical lang ito. So far, dahil kita mga reported na route na linya. Medyo so kasubangin dahil maning Duro City yung ngayon lang na maaga na kaya itong hangin-hangin. Itong aning forecast na 45 to 55 kph na mati ito ngayon lang na maaga. As far as maghapon, Banggi dahil tabi ng Duro sa
amati ang Catanduanes. Yun, opo. Sige tabi, Gob, kung igwa ka pang gustong ipaabot sa mga residentes dyan sa bilog na Catanduanes, nasa sa imong pagkakataon, go ahead, tabi. Thank you, Pio, sa mga pakantabi na Catanduanes. Siring man, mag-monitor kita ng mga latest bulletin, although pa wala naman sa Bagyo. Sudit man ang oran ngunyan, pero siyempre dito man aram kung magkusot ang oran sa as far as hangin, dahil masyadong problema. Kaya lang dito man aram ang sitwasyon kung baka pataon-taon mag-oran bigla sa mga siyan sabi sa mga low-lying areas, coastal, magman-man siyempre kita diba magbaham bigla na. Pero sana dahil man mangyari, siring man sa mga stranded passenger dyan sa Tabaco, hopefully dahil na magbago ang sitwasyon, but ma-lift naman sa signal ang aming mag-resume ng regular trips ng ferry boat. Katanduanes. Opo. Salamat tabi, Gob Boboy, and ingat ka mo dyan. God bless. Salamat din po, Pio. Thank you so much mga tugang si Governor Boboy Kuha kan Catanduanes na kahuro niya to general overview situation diyan mismo sa Catanduanes kung saan nagkaigwan ng parang duwang landfall yung bagyo enot duman sa may Panganiban, then pagkaaga diyan sa may Virac sa may San Andres area yung rapado kan parang buntot na yata ikog kan bagyo ining si Amang. So yan po ang sitwasyon man duman sa probinsya nin Catanduanes. Oras Pilipinas, it's 9:35. An oras hatod sa Indokang RightMed. Pag may check, that's the right one. The right one is RightMed. Plemex Forte. Plemex Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Join na sa Genericard Loyalty Program. Punta na sa Generica Drugstore at mag-register for free. See posters and print ads for details. United Home CTAB. Abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Rexidol Forte. Bilis banat sa apat. Sa bawat bukas ng selyo, may ngiting Yasi Pressman po for Neville San Miguel. Para sa mga gusto ng papremyo, may chance manalo sa ngiting instanalo sa One in Every Nation. Tingnan ang ilalim ng selyo o cap ng Neville San Miguel, GSM Blue at Primera Light. Para sa premyo, sali na sa Instanalo sa One in Every Nation. Drink responsibly. Sali na para sa chance manalo ng cash up to 100,000 pesos. Motor at iba pa. Promo duration March 1 to May 31, 2023. Per DOH FDA CFR or permit number 0176 series of 2020. Dati kaming anini, namumutla at nahihilo. Sa United Home for Sulfate Iron, may tulong para sa healthy blood kaya may healthy glow. With proper diet and exercise. United Home for Sulfate Iron. Unilab yan. Iron is the generic name of United Home for Sulfate Iron. If symptoms persist, consult your doctor. United Home for Sulfate Iron. Healthy blood, kaya may healthy glow. Ako po si Matilde Riola, presidente ni Can Women Planters sab San Juan, idi sa Banuaan ni Can Uwas. Kantugon sa mo ni Congressman Didi Cabredo, dapat maghirigos kami mga kababaihan asin magtarabangan. Nakatanggap kami nin 150,000 pesos pang puhunan na pinapundar na mo sa Women's Eatery and many grocery store. Sa oral daw na pagtinda, ribo-ribo na kan sa mong income. Tinabangan pa kami ni Kung Didi Cabredo na i-promote kading Women's Eatery sa Facebook. Kaya mas nagdakol pa kan customer na mo. Buko sana sa mga taga-idi sa mong barangay, kundi mga halik pa sa iba't ibang lugar. Kaming mga women planters, hindi basang nagpinsar na maging negosyante. Salamat Congressman Didi Cabredo sa serbisyong progresibo idi sa Tercer Distrito ni Can Albay. Maraming love na moments sa trabaho? Maigi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Gold Shine Pharmaceuticals Incorporated
Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng James Coffee Mix products. Mabibili na rin ang James 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang iniintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with James Coffee Mix. May plus ka sa life! Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liveraid man giraray. Liveraid Silimarin Capsule. Liveraid sa bayani proper diet as in exercise, uro aldaw. Liveraid Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liveraid na. Mahalagang paalala, ang Liveraid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataon ng impormasyon asing kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asing sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinan niyo kada Huwebes alas 11 sagud alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Rabies, banta sa buhay ng tao. Mahigit 300 kada taon ang namamatay dahil sa kagat ng aso at pusa. Sakaling makagat ng aso o pusa, sabunin at hugasan itong mabuti sa dumadaloy na tubig at pumunta sa ospital para agad na malunasan. Buhay ay ingatan, papangunahan ang inyong alagang aso at pusa para maiwasan ang rabies. Isang babala mula sa DOH. Diarrhea? Tagal sa banyo. Sa Diatabs, tapos ang diarrhea. Basta diarrhea. Sulit sa bilis ang Diatabs. 750 SRP lang. 2 capsules work in as fast as 1 hour. Alagang Unilab yan. Loperamide is a generic name of Diatabs. If symptoms persist, consult your doctor. Kitang mga uragon, matibay sa trabaho. Dai matugot magpundok ang kita. Kaya pag nagkahilang, Rexidol Tulos. Mabilison kaysa apat. Mas marikas. Dai lang sa saro, pati man sa iba pang hilang. Maski kulong ng payo, kulong ng hawak, kalintura, asin baghat. Rexidol, mas rikas banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is a generic name of Rexidol. If symptoms persist, consult your doctor. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pumasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at Tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abo, Plemex. Hika, Plemex. Plema, iluwas yan. Plemex Forte Lagundi Capsule asin syrup. Gibo sa natural na Lagundi. Plemex. Basta Lagundi, Plemex. Vitex Negundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. High blood pressure na solusyonan dahil sa pagpatak ng Doc Alternativo Fulvic Mineral sa inuming tubig. So sa synthetic drugs, 4 yung minimaintain ko sa loob ng mahigit 20 years. Kaya nung mabalitaan ko itong Doc Alternativo, so sa ngayon, umiinom na ako nitong Fulvic Mineral na wala na ang synthetic drugs. Kaya maganda talaga itong Fulvic Mineral para sa high blood pressure. Ako po si Ed Panganiban, nakatira sa Santiago, Botolan.
Pruweba sa epektibo ng Fulvic Minerals ng Doc Alternativo. Ang Fulvic Minerals exclusive na mabibili sa Doc Alternativo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Sorsogon City Branch, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot in front of Emilianum College beside Barangay Piot, Barangay Hall. Bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yauna mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, ang idol ni Paglaong. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rundong. Tandaan ang mga tipid tips para mapanatiling mababa ang konsumo ng kuryente at komportable ang pamumuhay ngayong tag-init. Unasang maigi ang mga bumbilya para lumiwanag at matanggal ang dumi. Mainam ring palitan ang mga ito ng compact fluorescent lamp o LED para mas tipid ang konsumo. Huwag din kalimutang tanggalin sa saksakan ang mga hindi ginagamit na appliances tulad ng TV, microwave oven at ventilador para hindi na kumonsumo pa ng kuryente. Sa masinop na paggamit ng kuryente, masisigurong tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente saan man sa bansa. Ang paalalang ito ay mula sa NGCP. Do it with Ann Curtis. Di ko kayang tanggapin ang sipon hasik at sisig. Di pwede yan, sis. Dapat gamutin mo agad ang sipon. Okay pa ako, Ad. Kaya pa naman. Girl, dapat sa sipon, mag-Neo Zep Forte agad para kompletong ginawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Ngayon wala na ang sipon ka. Neozep Forte para sa kumpletong ginhawa sa lahat ng sintomas ng sipon. Phenylephrine HCl Chlorpheniramine Maleate Paracetamol is the generic name of Neozep Forte. If symptoms persist, consult your doctor. The search is on. The provincial government of Albay, headed by Governor Greg Slagman, the Sangguniang Panlalawigan, and the Daragang Magayon 2023 Executive Committee present The Search for Daragang Magayon 2023 with the theme Empowering Women, calling on all Bicolanas. Join and showcase what you got. Screening will be on April 15 from 8:30 a.m. to 3 p.m. at the LCC Activity Center, and presentation of official candidates will be at Ayala Mall. The Search for Daragang Magayon 2023, open to all Bicolanas 17 to 25 years old. A Bicolana by birth or by blood, natural born female, at least 5'4" in height, single, have never been married nor have given birth, smart and confident. Please bring a copy of your birth certificate of your parents and grandparents, valid ID with address, and 3R size close-up and whole body photo. Come fully made up, wear white casual, black swimsuit, and high heels. The Search for Daragang Magayon 2023. Application forms are available at the Provincial Tourism, Culture and Arts Office and at the office of Board Member Melissa Amadesa and at the screening venue. For details, contact Crisel at 0945-779-2499. Coronation Night is on May 19 at the Albay Astrodome. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Dio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Salamat Pading Nal. Doro-diretso kita sa programa. May mga istorya pa kita dyan sa luwas. Dagdagan taman ang bulos kan informasyon. Igod na lang kita ng 14 minutos bago mag alas 10 nin pagkaaga. Dumang kita sa lugar ni Field Commander Chief Reporter Kumpadring Jimmy. Chief Jim, maray na aldaw. Go ahead, tabi. Yes, salamat tabi Padi. Narariparo niya ito na gari nagpapara kusuglugodan doon kan uran sa mga oras na ini. Mientras tanto, tabi pa rin sa mga dagdag pa niya itong bareta, Barangay Maninila, asin Barangay Tandarura, pareho na sa pamitisan kan Bulkan na mga barangay ani pinag-evacuar, kaso banggi, party kan preemptive evacuation, kan lokal na gobyerno kan Banuan kan ginubatan sa panginot ni Mayor Chino Garcia. Ini ang sinabi sa pakipag-ulay kan DCGB News kay MDR Remote Chief Ma'am Joy Maravillas kung saan gabos na nasa evacuation center sa Barangay Mauraro
na mga residentes kan na duwang barangay na nabanggit niya to tabi pare. Sa barangay Maninila 229 familias compuesto ki 696 individuals. Andarura 80 familias 282 personas. And iguanin na outside sa evacuation center, gustong sabihin itong nasa taga-Tandarura na may kapamilya na medyo safe sa paghilinginda, siyam na mga pamilyas man, compuesto ki 28 personas. Iyan so pigasabing mga nakiulakit, ano? Iyan, oo. Yun ay niyan latest record kanim diarary mo sa mga inirebakwar na sa poon kan bulkan, parte kan pagpasiguro kontra sa flash flood o pang sige pa ang nabagsakan na uran nagpon kaso banggi hasta sa mga oras na ni nagbabagsak pa na uran tabi padengo niyan. Continuous and monitoring kanim diarary mo sa sitwasyon sa mga arababang lugar, mga salog, posibleng landslide. Good news as of now, sigon kay Ma'am Joy Maravillas, okay pa man, kay pa man ni na mga lugar na pigbabaha, gay ni na landslide na nanotaran na sa indang opisina, digdi sa monitoring na pinagsasagibo sa kapalibutan kan Ginobatan, Albay. Roger, pero kumpadreng Jimmy, dumadbaga sa pagkipag-ulay niya to kay Dr. Cedric na daep kan apsimo kan Albay, ano na talagang dyan ngunya ano dyan na hapon sundo banggi dyan sa tercer distrito mas makusog pang uran kumpara digdi sa ibang lugar kang Albay naunang ni Dr. Cedric. Oo. Anyway, nakakuha naman, aktibar naman na mga MDR repos poon pa kasubanggi hasta sa mga oras na ini. Roger, so solamente ang ginubatan ang iguaning mga evacuees over. Correct. Igwa ang mga pinag-evacuar ng mga residentes. Libon, possible na mga tinampo sa mga oras na ini gabos pa. Iyan, iyo managada no, kumpadreng Jimmy, pag-araw ba kaining may bagyo, libon ang saro sa mga concern, yung baha na minalantop mismo dyan sa sentro and sa mga mayor na tinampo over. Okay pa man, sigon sa monitoring man niya to. And pakipag-coordinar, komunikar kay Mayor Das Maronilia kan Libon, dahil pa man kilugar na bako possible. Gustong sabihin, possible pa man gabos na mga lugares sa Banoan kan Libon. Roger to that, kumpadreng Jimmy. So, pinagmumonitor niya to sa Ligaw, itong sa Tula-Tula Grande na igwadyanin bulod na halangkaw na nagbabatak. Igwanin mga residente sa ibaba. As of now, sigun kay Kapitan Joe Marci, okay pa man pare, wala pa man reparo na posibleng peligrong darahon sa mga constituentes. And as of now, wala pa man pigi-evacuar. Dahil pa man pigi-evacuar itong mga residente sa ibaba, sigun kay Kapitan Joe Marci. Roger, kopya. Okay, yan tabi pa din. Mga dagdag niya itong informasyon, monitoring sa panagos na bagsakan uran, darakan na tropical storm, tropical depression na si Amang. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Pading Jim, Chief Jim, sa situationer pa dyan sa tercer distrito kan Albay, particular dyan sa may Ginobatan area. Igo po ni mga evacuees dyan. So, siring susugian nga ni sa pahayag man ni Dr. Cedric Daik Pasubago na kasuhapon pa nagkaigo ng preemptive evacuation Ginobatan. And kasubago nahepot ko kung igo mga nag-evacuar, ang gusto tang sabihin ko ito is kung igwang nadagdag apera duman sa Ginobatan. So dai naman so far sabing Dr. Cedric Daep na mga lugares pa na nag-evacuar sundo sa mga oras na ini afuera kan Ginobatan. 10 minutos bago magalas 10. Pompiang 10. Ano ba talaga? STL ba yan o huwete nga? Pompiang 10 ang oras. Nasa linya man si Compadre Ngal. Compadre Ngal, what's happening? Good morning, Padin. Nalaygay ang implementasyon kan drainage system na worth 100 million digdi sa Legazpi dahil sa resolusyon kan sanggunian palunsod digdi sa syudad na dapat magpaaram sa inda muna ang mga siring na proyekto, siring kan planong pag-implementar na kani
kan ako Bicol Party List. Ini ana kinonfirma sa tuyang niya ni ako Bicol Executive Director Attorney Pido Garbin Jr. sa follow-up ta kung ano na ang update duman sa inot ng nagluwas sa informasyon na igwanin 250 million pa na tagama ang ako Bicol ali sa budget kan gobyerno nasyonal para digdi sa segundo distrito. Ang 100 million kayan para digdi sa Legazpi, ang 100 million para sa Daraga, asin ang 50 million para man sa Banwaan kan Kamalig. Ang priority talaga na ma-implement ko na kota, iyo ining Legazpi City dahil sa nagiging eksperyensya kan mga kababayan ta digdi sa Legazpi City araw kan mga baha na na-eksperyensya diyan sa may area kan Bitano asin Rawis araw kaning makusugan pagbagsak kan uran alagad ano mundo dahil sa kamabot kan syudad sa pagin sa resolusyon na dapat magpaara muna sa inda kaya nadidelay ang implementasyon kan siring na proyekto. Alagad susog sa impormasyon ni Executive Director Attorney Garbin, igwa ng request man kaya na opinion ang DPWH sa DILG at pigalat na sanaman ang maging opinion man kan DILG kung tama man o sala itong kamabutan kan na syudad. Sa maling sabi, yun ang sarong rason kung natata na dalaygay ang pag-implementar kan siring na drainage system. Pero sa ngunyan, anak ko Bicol talagang yaon ang entusiasmo na ma-implement tulos iyan bako sa digi sa Legazpi, sa Daraga, asin na Kamalig, ang 250 million na na budget alis sa gobyerno nasyonal para sa drainage system digdi sa segundo distrito Canalbay. Yan pa na informasyon digdi sa lawas, Al Mario, DCGB. Salamat kumpadring Al sa mga dagdag na istorya hali diyan sa luwas. Kasuhapon na tukarta na po iyan tabi na manungod sa mga proyektong iyan na pinjente dahilan sa resolusyon na iyan po ka na sanggunian panglunsod kan Legazpi pinakaipuhan magpaaram sa inda ano man na ayon sa di gobyerno lalo na ang mga ma-implementar nin proyekto infrastruktura tabi. And in fact, nagsurat na kaayan po si District Engineer in Bong Azotea, si Engineer Warren, na sa tuyang DICAN 2nd District sa DILG, and nakahuron taman si Attorney Escobar, ang director po kan DILG Bicol, and he confirmed na igwa na talaga nin komunikasyon na nakaabot sa inda kaayan and ipinag-refer na sa legal department tanganing pag-adalan kung ano an sa indang magiging opinion kaan sa mga maabot na aldaw i-release an sa inda man na opinion. Ang sabi ni Director Escobar, ma-reply sinda duman sa surat ni Engineer Bong Azotea manungod sa empas mananggad na iyan kung ano ang magiging paghiling man kaan susog sa pag-adal kan legal department kan DILG. Dakol talaga. Iyon na kasuhapon baga. Sakto. So report mo niya ni Padingal, sakto so sa tuyang pag-analisar kan sitwasyon na igwang mga proyekto na napipinjente na dain napapakinabangan kan komunidad, kan sektor, kan komunidad. Manlain-lain na sektor. And siyempre, economic-wise, so mga kontraktor bangka yan, bagaan, gusto man na mabuhay yan negosyo bagaan, na mga pakontrata, negosyo, na may miligro man sa inda manahanap buhay. And so fundo, kung dahil yan tabi magamit, na may miligro na tibaad bawiun lugon yan, ibalik sa coffers of the national government. Yan po, just because of that resolution as in an hard stance kan gobyerno lokal kan syudad ng Legazpi na mga infra niyan dapat magpaaram sa mo. Dapat susugian sa samuyang local development plan. Ano tabi? Yan sa tuyang aning naisiyang kayan unique na stance yan Kumbaga digdi lang sa Legazpi ani goning araw kan all other local government units dai manin araw kan na
paninindugan, pero aramindo may mga istorya na hararum, nabuta naman nagpa-expound na we should not bleed anymore the situation, and ang sa tuya dyan, subaybayan, and ibusol niya to ang karahayan para po sa kagabsan. Ha? Sige, halat-halaton ta na lang, kasabi ni Director Escobar, ma-reply ngayon kami naman Pio sa surat ni Engineer Bong Azotea on what would be our opinion, and iyan na po kung anong opinion kan DILG, yan na po ang babasaran kan further and future actions regarding sa isyong iyan digdi sa mga proyekto sa 2nd District, lalong-lalo na po sa siyudad nin Legazpi. May mga hanap buhay pa kita pagkatapos mabareta, 10:00. Maraming love now moments sa trabaho? May igi ang may kaagapay para mapanatiling 100% ang iyong energy buong araw. Kaya ikapin mo na yan with Jim's 7-in-1 Coffee Mix na may plus ingredients gaya ng Korean ginseng, agaricus mushroom, Ganoderma at spirulina para siguradong feeling alert at feeling energized ka. Plus na plus, di ba? Bukod pa dyan, ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix ay halal certified at gawa ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated, isang ISO certified company na ginawaran ng Certificate of Good Manufacturing Practice. Dahil sa maayos at malinis na proseso ng paggawa ng lahat ng Jim's Coffee Mix products, mabibili na rin ang Jim's 7-in-1 Coffee Mix sa Shopee, Lazada at sa mga supermarket, groceries, convenience store at drugstores sa inyong lugar. Kaya ano pang hinihintay nyo? Ang love ng moment, going shining moment with Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life! Oh, padi, nata ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy. Maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna kung makagat o makamrot ka ki ayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan kung di maagapan kita magpagpapabakuna. Iyon anggad padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kan tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines. Asin iba pa, ang sa ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, puon 8:00 sa gudan na 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Green, Legazpi City sa Inutan Sana, kan Ape. Umag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital, asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Pion, Sorsogon City sa Hampangan, kan Hardback. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa 2nd floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Harani sana sa St. Stephen Protomartyr Parish. Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act 8423 o Traditional Alternative Act of 1997. Tumatalakay din sa impinsyong Pinoy at alternatibong agrikultur. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor Doc Ed Dilibo, a doctor of ministry and alternative medicine at DOST Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng 2nd and 3rd prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem, as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009, and finalist during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Doc Alternatibo, mapapakinggan mula Lunes hanggang Linggo, tuwing 7:00 hanggang 7:30 ng gabi, dito sa DZGB. Makalipas ang mahigit 2 taon, muli pong ibinabalik ng Ako Bicol Party List ang pinakamasayang, urong mahakaranta, asin
Asintarabangan Season 9. Walang humpayang pagtuklas ng mga bagong talento sa Pwede Pa Kami category at maging sa adult category. Abangan ang 6 na pinakamagagaling na mga aawit mula sa lalawigan ng Kamsur, Camarines Norte, Albay, Sorsogon at mga islang probinsya ng Catanduanes at Masbate. Sino ang tatanghaling kampiyon sa Urugumahan, Karantahan, Asintarabangan Season 9? Sino ang mag-uuwi ng 20,000 piso para sa Pwede Pa Kami category at tumataginting na 30,000 pesos naman para sa adult category? Urugumahan, Karantahan, Asintarabangan Season 9. First time magnamit ng Red Horse Beer. First time masiramon, urutruhon, grabe. First time enotong namit, iwatulo sipa, masiram. Astig ito, wow, wow, wow. Red Horse Beer, lakas ng sarap, lakas ng tama. Red Horse Extra Strong, the #1 beer, ito ang tama. Drink responsibly. Sa lakas ng sarap at tama, lakas makasulit ng Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anaino, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kilohertz. Enon sa Bareta, Enon sa Gabos. Alas 10:04. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras. Maigpit na pigbabantayan kan Civil Aviation Authority of the Philippines o CAAP ang bagyong Amang asin ang potensyal na epekto kaini sa mga eroperto sa rehiyon kan Bicol, Northern Samar asin sirangan na parte kan Eastern Samar. Nagplano man ang ahensya kan sa indang contingency plan para sa mantinong epekto kan maraot na panahon, tanganing masiguro ang kaligtasan kan mga pasahero asin tauhan kan eroperto in kaso magkaigwanin epekto sa pagbiyahe dahil sa tropical depression. Nakikipagkoordinar naman ang mga otoridad sa mga operator kan eroplano asin iba pang ahensya tanganing mabawasan ang peligro asin mapagtibay ang padagos na operasyon in kaso magmaray ang kondisyon kan panahon. Sinabi ni CAAP Area Center Area Manager Cynthia M. Tumanot na nagkaigwasindan ng inspeksyon sa mga pasilidad kan eroperto sa Bicol, Bulan, Sorsogon, Daet, Masbate, Naga, asin Verac, Siringman ang sa indang mga pasilidad para masiguro ang kahandaan para sa anuman na pangyayari. Yan ang pangalas 10 na bareta, hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mustaza. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Rexidol Forte, bilis banat sa apat. Maggi Magic Sarap, ang nagmamahal, nagmamagi. United Home First Sulfate Iron, healthy blood, kaya may healthy glow. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Kreml S. Hyperbilis, bilis, bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Is being brought to you by Liver Aid. Liver Aid, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. United Home C-Tab, abot kayang vitamin C na gawang Unilab. May sukli ka pa. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadango, ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB.
Ang nagiinom ng vitamin B kan Farex, Farexcited. Farex Vitamin B1, B6, B12. Katabang-katabang jeta asin ersisyo, nganin malikayan ang taglay, tusok, bagon, asinan pagutro kaini. Farexcited. Farex B1, B6, B12. If symptoms persist, consult your doctor. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Para sa liver lovers, Liverade man giraray. Liverade Silimarin Capsule. Liverade, sabayanin proper diet as in exercise, uro aldaw. Liverade Silimarin Capsule. Maging liver lover, Liverade na. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Gusto mong magkape, pero di ka makapagkape dahil mataas ang blood sugar mo. Ito na ang solusyon. James 5-in-1 No Sugar Added, sweetened with stevia. Ang James 5-in-1 No Sugar Added ay may unique blend of coffee na sinangkapan ng Korean ginseng na nagpapasigla ng katawan, agaricus mushroom na maaari makatulong sa pagpapalakas ng ating immune system, at stevia na isang mainam na low-calorie sugar substitute. Sa panahon ngayon, dapat matibay tayo laban sa mga sakit. Mag James 5-in-1 Coffee Mix No Sugar Added, sweetened with stevia. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Proudly gawang Pinoy to. Kaya tara, kape na. Kasama si Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Tingog Kakanwaan. Pio Fernandez. Thank you so much, Pading Nald. Yun na baga. Tama so taramon man ni Sir Cedric Pading Nald. Hili nga, medyo maray-rahin na digdi baga. Bako na masyado suran. Pero dyan po sa first district, sundo third district, maghapon sundo dyan na banggi, ang oran dyan, mas halangkaw ang intensity kumpara sa mga oran sa ibang lugar kan Albay tabi, ha? Sige. 10 minutos lapos alas 10. Pompiang 10 na naman. Estel ba yan? Huweteng talaga. Pompiang 10 na naman. Ans, maray na aga, Ans. Go ahead. Maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga parantabay. Sa mga dagdag niya itong impormasyon, daigo na malalawos taod-taod na hapon, alas 4 sa Peñaranda Park, nakatalaan ko ng gibuhon na indignation rally para sa paghagad ng hustisya sa pagkagadaan ni Police Staff Sergeant Abel Sevilla. Linggo niyan, ang sinabi kan Albay Provincial Police Office, may coordination sinda sa Legacy PNP asin sa PNP Bicol, kung sa dahilan sa maraot na kamugtakan kan panahon, darakan bagyong amang digdi sa tuyang kapalibutan, pinaghihinguan ninda na kainago na gibuhon ang siring na bagay para man maprotehiran ang gabos na mga muyakuta na magpartisipar sa nasambitan ng aktibidad. Kung babalikan, enot ng sinabi kan komandansa na ang katuyuhan kan indignation rally ini, iyon magkasararoan publiko na ikurahaw ang paghagad ni hustisa para sa nagada na pulis dyan sa Barangay Humapon kan syudad kan na mga nakalihis na semana. Sa ngunyan, wala pa man ni na pinagtalaan na panibagong schedule kung no rin gibuhon ng indignation rally, pero nagtawang asigurasyon ang komandansa na gigibuhon man girarin ini alagad sa panahon kung saan nabako na mauran asin talagang ligtas man ang gabos. Yan, sige, pero soonest yan siguro na tiyempo lang na buminag yun digdi sa tuya ning patapik-tapik kumbaga, patumpik-tumpik. Roger, baka pag nagray-ray na sa PO within this week or sa maabot na semana, ilawas na yan. Roger, kopya, sige. Sa tabi sa PO, ang informasyon manigdisal by District with Boy, Ans Galero, DCGP. Sa kumusta palan ang sitwasyon sa nagkaarabot nindong lugar? Paki-mention, go ahead. So far sa PO, wala man nin pagbaba kitang nautaran sa mga nagkaperang lugar digdi sa Albay District, and kasubago nakapasiring kito naman sa may parte kan Mary's Healing Sanctuary sa may Lidong, and wala man nin significant na kumbaga pagbabaha digdi sa palibot, and sa mga oras na ini sa PIO medyo nagliwanag na ang palibot, tinik-tinik na sa anoran na. Yan, okay, sige Ans, kopya. Tabi sa PIO nga bahan gari si Boy, Ans Galero, DCGP. Salamat Ans sa istorya, hali dyan sa luwas. O pakitawagan man tabi, Tres, yung weather natin. Baka lamang maakomodar kita, tabi, may mga ta pa ang tao. Mas maray na ito na sige-sige, constant ang sa tuyang pag-apod sa pag-asa. Matabangan ta sinda, mga diseminar na kamugtakan kan panahon. Maray na aga tabi.
So mga naghapot sa samuyang DCGB app, may technical adjustment lang po tabi. Rest assured, pinag-asikaso po yan kan samuyang technical department tabi. And so mga yaon dyan sa Katanduanes, Diyos marahay na aga tabi sa Indo. And dyan sa yung mas bate dahil masyadong na agihan ng uran kay ning bagyong si Amang. This is the first typhoon na tuminama sa Pilipinas na taon 2023. Kung available lang sila pero kundi okay lang. O halos clear na daw yung sky sa Tuya o nagrahay ng panahon sa DCG sa Legazpi. Yung tama sutaramon maganing Dr. Cedric Casubago. Tamang-tama development niyan. Tingnan natin kung maakomodar kita kan pag-asa kay alam araw kay ning oras kuan na yan bisita mapaluasin ng alas 11 kunyan bulletin alas 11 iyan kung di kita makuan di okay lang tabi okay sige yan lang sabi ba ni Sir Cedric ma-clear yan digdi sa to then sa first and third district an diretso kay ano sabi 11 na lang daw sige sige, no problem. So mga nagkontabi so naghahapot kan na sitwasyon ng kanyang kan panahon sa bagyo, nasa meeting sila ngunyan, tama sinasabi natin ini ang oras na nag-analyze sila, synopsis para sa pagluwas kan alas 11 bulletin. Yan, okay. So yan po tabi yan nagki-clear ng skies sa Satuya, digdi sa palibot. Yan. Day makakampante tabi si Madam Rose diyan sa Kamalig. Ano lamang ang pangudtuhan diyan Madam Rose sa Kamalig? Nag-iisip-isip na mauran-uran. Maray mo niyan sumarang-harang maray kong gusto mong kunyan ako ki batag na kalibo. Abo ko nakanta tinira-tira ko na doon sa Katanduanes pinakro. Aram ko. Inutuan ka siguro ni Mama Unding pa. Kumusta dyan sa Kamalig niyan ang oran-oran? Uni maliwanag pagkatapos alalay lang ang oran. Iya okay. Kaya kan payong tapos kalo. Unyahay na so chef, nakaludad na so chef. Ay, kunya na, makalat na lang ticket niya. Very good. Ayos ticket na lang. Okay na, pati kunya niya, visa niya, okay na. Ay, gunmuan. Iguan na ning visa sa US of A. Marasa pa. Kunya na lang, kung sa rongtong pa na lang pwede. Sige. All the best sa familia, sa Indo, kay Jang. Stibad, gunya na April, makakunya na siya. Very good. Padarhan taning kuaning souvenir sugar digdi sa kunyan sa LKY. Puni yan So pasud mo maghahali sa Maldives siya. Uno pa din naghihibi na. Ling mo na. Diyan mo sana ta. Puni, tigre-reserva mi. Tanganin niya ako. Nakundi pulburon. Pwede ini. Sige. Kumusta man sa kunyan mo pag-uli mo sa Katanduanes? Kunyan kami duman. Nagpa-prosesyon baga paano kami. May ataman kaming santo. Kami nagpa-prosesyon man sa Holy Eucharist yan sa Kamalig. Sa pamilya man ni ako. Nahilip ito. Iyan paano sa mo na kuan, Madam Rose, iyan na sa mong santong tigataman, minabiltan sa mo mga after 8 years. Kaya talagang kaipuhan pag ma-receive kami. Last year kami nag-receive. Ngunyan na taon kami naman sumapasa naman duman sa masunod na kapamilya. Piglilibot. Kaya dahil pwedeng dahil ako mag-uli. Magayon na piglilibot. Diba, umabot ang panahon, makapadara ako sa imo, kitapi, kimahal na Diyos. So, Jesus di pasensya. Iya. Dahil dati na akong paratahe kanaro kayo ba? Talaga? Kunya ko sa naisihan. So, kung arin niya, pag sa sarong taon, makapadara ako sa imo. Tapis ito? Tapi iyo, tapi. Tapos may
Gwardyang doang hudiyo na mga gwapo. Iyo, itong Udiyo. Ang pandok ninda talagang Udiyo. Oo, hudiyo. Sige, tabi Madam Rose. Thank you so much. Thank you. Kumusta na lang kay Mama Onde? Sige po, sige. Salamat Sige, po. bye. Thank you so much. Si mga listeners niya to, pinag-akomodar ta, tanganing magyan-gian lamang. Ingat-ingat po ha, maski yan nagtataga init-init na po. Ba dyan sa 3rd District daw and dyan sa may 1st Distrito, walat kan oran ka ang taod-taod ha. Sige Joshua, what's happening Joshua? Good morning. Yes, good morning Tabi Sir Pio. Good morning sa mga paraan tabay. Sa mga dagdag pang bareta, buminaba ang inflation rate kan Bicol Region. Ngunyan na bulan ng Marso 2023. Buminaba ini sa 7.1% kumpara sa 8.8% kan nakaliis na bulan ng Pebrero kaining presenting taon. Main sources o main contributors kan pagbaba na ini kan inflation ngunyan na bulan kan Marso, iyo ang pagbaba man sa pamisyuhan kan nagkatirang barakalog ng pagbaba man kan inflation sa food and non-alcoholic beverages kung saan hali sa 9.8% kan nakaaging February 2023. Buminaba ini sa 8.0% ngunya na Marso 2023. Pero pa sa contributor, iyo ining pagbaba man sa housing, water, electricity, gas and other fuels kung saan hali sa 11.9% kan February. Buminaba man ini sa 8.0% kan Marso 2023. Pangtulo na source kan pagbaba kan inflation, yun yung pagbaba man sa lado kan transport kung saan hali sa 6.9% kan February 2023. Buminaba ini sa 3.6% kan Marso 2023. Alagad sa ibong sirpiyo kan pagbaba kan inflation rate ngunya na bulan kan Marso 2023. Tinawan doon ni Regional Director Cynthia Perdis kan PSA Bicol na ang 7.1% medyo hurarayo man girari ini duman sa ideal na inflation rate kan Bicol Region. Kung saan pikakarkulo ang ideal nasa 2% to 4% na nakota na. Kung kaya ang ngunyan, although nagbaba ang inflation rate, nagbaba ang pamisyuhan ka nagkapirang produkto, lalo na ang sa lado kan pagkaon, sipon manggari ang diit na pagtaga tipid-tipid. So, yan man tabi, Sir Pio, ang mga dagdag tapang mga impormasyon, katakot ka na pag-attender pa ka na press conference kung na pagkaaga sa PSA Bicol. O suduman sa daraga pala, napasabak tulo si Madam Bem na Dineros. Roger Tudar, na punyagan tulos si Madam B, nag-present sa Sanggunian kasuhapon and kasuhapon and sa kudunyan, napapasabak man ini sa nabunyagan sa iyang trabaho bilang bagong chief kan NDRRMO. Okay. Alright, so yun tabi siya. Pero so far sa pag-monitor taman duman sa daraga, okay man sirpi ang sitwasyon, makuaro kan dati na nagataga ba pag mauran. Pero sa ngunyan, magayong paman dahil pamangkin mga nag-aarapaw na salog, nag-aapaw na mga kanal. Alright, yan tabi sirpi ang mga dagdag tang sitwasyon sa palibot. Joshua Bina, DCGB. Salamat Joshua, hali dyan sa imo man na area of responsibility, nag-attinder ka na sa pagtripo na ipinaapod ni kan ining Philippine Statistics Authority tabi diyan sa indang opisina manungod sa pagmomonitor kan kamugtakan kan sa tuyang pagbuhay-buhay, ekonomi asin iba pa. Dali mo na tabi Pading Jomar ma-akomodar kita ni Kapitan Atan Rodenas kan barangay 16, may ipaabot kita dyan na concern kay Kapatan. Kapatan, good morning. Si Pio po kan DCGB. Yes, sabi Sir Pio, good morning. Kumusta? Ope, thanks for taking my call. We're on air sa programang Tingog kan Banoan. Kap, may kwan lang kaya sa mga pag-iribata dyan sa barangay 16 Magatabe sa Balintawak Street. May gustong ipaabot na concern. So drainage kanal baga dyan sa likod mismo kang Astrodome sa may Kudal, kuha na silted ng Maritabi Kap and diit na oran, minabaha na dyan sa barangay 16. Sige kami, Sir Pio. Salamat po ka pinaabot yan sa kuya. Sige po, one like pag maurulay kami kang konseho para matawantayan kay yan, manigong action po. Kasi on our part, medyo ararom yata yan. Yeah. Opo, bako karo-karo po ang pagbungkal saan kasi
galing ko niya si manhole, pero salit-salit lang. Opo, May opo. nakasipat na tao. So yun po kung ako pinakamarepo na paagi po. Oo, much better siguro tabi kapatan maipaabot na yan sa city tabaka barangay ro diyan sakop yan kan city engineering makatabang ning maray tabi itong gusto. Ay sige, salamat po sa Sir Pio. Tama ka po dyan, ipaabot ka po yan kay Mayor G para po naman sa engineering officer, manigong action po. Para po dyan. Ita dati dahil man yan dyan nagbaba tabi kap ngunyan nako talagang na barado na iyon na hiling dumata dahil na nakakalaog sa tubig sa tinampo na. Oo. Siguro papapod mo sa mga residente na dahil nagpagtapok sa kanan. Yan, kasi yan po nagiging causa ko yata po nagiging plans. Kaya mga kumbaga yun na paulit-ulit kita mga budget para dyan, di ba? Kooperasyon po ng residente sa tamang po ninda, siguro po dahil na po babahawon dahil na magkaklag ang mga land canal sa. Opo. Ang pagkahiligo tabian kap halian duman sa kanto bagano kan Astrodome palaog digdi sa may Cat College sugilid nagad kan ko dalba kan Astrodome iuan so barado na. Ay po, Sir. Sige po. Salamat po Sir Tilo sa imong yan. Sa ngapudan po, ha? Sige, thank you so much, Tabi. Mabuhay. God bless, Kap Atan. God bless din po. God bless din. Thank you so much. Mga tugang si Kap Atan Rodenas kan Barangay 16, pa-aksyon kan mga kaipuhan dyan na mariparo. Saro pang report bago kita mag-wind up. Kumpadre Jomar, mas maray na hapon Marinal daw. Go ahead, Tabi pa rin, Jomar. Salamat pa rin, Pio. Sa dagdag na bareta, may koneksyon pa mang ginari ini sa ginibong operasyon kasod maligdi sa Siyudad ng Tabaco kan Social Security System. Ipinahayag ni Vice President for Luzon, Bicol Region, Elenita Samblero kang SSS, na ang gabos na mga nasirbihan ninda kan order kan nakalihis na taon iyo ang anos man na nakapag-comply kan sa indang mga obligasyon. Ini ang sinabi ni Madam Samblero matapos na iapot kan DCGB News kung ano na nangyari kay itong pag-sirbiman nin mga order duman sa mga enot ng binisita kan SSS kan nakalihis na taon kay riba ang DCGB. Sinabi ni Samblero na matapos na masirbihan kan notisyan mga ini kan sa inyong mga violasyon asin na posibilidad na pwedeng hampangon na kaso sa korte nag-comply man tulos kan sa inyong obligasyon ang mga anom na mga establishmento di negosyo na binisita kang SSS ka na kaaging taon. Apoy rakan sinabi niya na matapos ang naunambitan na operasyon ka na kaaging taon, nagburutuan man sa iba pang mga negosyante na may mga moroso o may mga violasyon asin voluntaryo na nagbarayad kan sa indang mga obligasyon. Dagugutan pahayag ni Madam Elenita Samblero. Aber daw, sige, go ahead. Lahat ng mga lawyer na napuntahan namin, 6 of them were able to settle lahat ng mga kung ano yung hindi nila na-comply, either reporting, either delinquency, although may mga ongoing kasi for those na nag-apply ng installment. Okay? Ang anom na mga negosyong ito na sinirbihan ka nakalihis na taon, iyoan sarong eskwelahan, sarong restaurant, sarong lending institution, sarong hardware, department store, asin water refilling station. Kasud man, nag-gibo man ng kaparehong operasyon man ang social security system digdi sa Siyudad ng Tabaco kung sain na 8 negosyante ang sinirbihan man kan arog kay itong orden. Ang mga ini, sarong eskwelahan, duang hardware and lumber, sarong car wash, glass supply, transport company, coffee shop, as in refrigeration service. Sinabi ni Samblero na naglalaom sinda na siring ka na naging resulta ka na kaaging taon, tulos man na ma-comply kan sa inyong obligasyon ang mga nasirbehan na iningunya na o kasod as in mag-ararog man itong iba pa na maski day sinirbihan, nakakaisin na sinda may obligasyon, as in may mga dapat na kumplehan sa SSS, magbarayad naman, ani na day makasuhan. Yan ang report, Jomar Bian, DCGV. Thank you so much, Tabi, kumpadreng Jomar, sa mga dagdag na storya hali dyan sa luwas. Thank you so much kay Kapitan Atan, no? Empo Sir Pio, yan, ipacheck, ipalita po now sa tanod, taan clag sa drainage system. Salamat po, Kap Tabi, ha? Yan, thank you so much, Tabi.
Thank you so much po, Kap Atan. Po, Sir Kap Atan. Yan. Salamat pa din Jomar ha. Salamat ni Maray sa report hali dyan sa tabako, yung sa SSS yan. Mga kwantabi dyan, mga text pa niya to sa programa bago kita magpaaram. Maura na pagkaaga, mari na magkaon lugaw. Avid listener DCGB Stanza. Agripa family. Good morning sa familia Agripa. Yan. Kasabago ining mga mensahe talagang makusugon ang DCGB always na nagmamati kami. Uy family, barangay 8, pinalusag naggabi with matching inun-un na galunggong siram kan pangudtuhan. Okay. Yung iba patabi, barasahon ko na lang taod-taod ining mga concerns nindo. Buda iba pang mga text na makakuha na kita, ma-wind up na kita kan mga kunyan programa. Tingnan Banwa. Ingat-ingat lang po sa pangarang kabilog na fersa. Salamat asin mahal na Diyos ang magbantay. Pio Fernandez. Sa inyong nadangog ang programang